My people, my people, my Kongosa, my beautiful queens and kings in the building. Hey, una know say when God wan deliver him pikin from any kind of wahala concerning him enemies, na confusion wey God dey put their head together, make dem dey scatter dem head. Him go just carry him pikin comot dem between them, my people. Na the thing wey don happen to Queen May o. As Judy Austin and Yul Edochie na heavy fight o, my people. Make una see wetin happen right now. But before we come talk and show everything, make I greet all of una according to una time, location. Una dey take watch my videos, my people. I dey greet you una well well. I dey saba. Una be the real Jesse Queen TV community. I appreciate una one more time. If na today be your first time wey you just enter reach, boom, stumble across my channel, make you subscribe, on your notification for ogbonge and verified matter just in this channel, my people. Tell a friend to tell a friend, make e dey watch our content, share this content, make una like, make una drop comment, because I dey read all of una down there o. I dey see all of una, and my people, I appreciate all of una. Make una no worry, something good dey come. We dey bring something good for all of our Gengen community very very soon. My people, like I said, our beautiful royal Queen May don japa right now on a business strictly trip. And as him waka, na so confusion dey between Juju and Yul Edochie. These two people, May this time around, we no go repeat am again. She don talk am say na soft life wey she dey live. And no be only that, you know say she be the highest influencer now for Nigeria. Just type am anywhere, una go see May go comot. Her name be one of the three highest paid, highest influencer, and highest person wey dem respect as a wife, as a woman, as personality in Nigeria. May Edochie dey inside them. My people, as our beautiful royal Queen May dey step out of the country like this, na so Yul Edochie o dey in tears because juju grab am. According to her eyewitness wey dem see everything o, dem say juju grab am o. Juju grab Yul Edochie say enough is enough. How come May Edochie dey travel how many times in a year? Me wey I don dey with you, even to cut ticket go this Togo Lome, you never carry me. Even to cut ticket go Senegal, you never carry me. Na wetin be that one wey I take pass May? But una know say May her own na different one, because Yul Edochie now, he might even no even know wetin dey happen to May life, because even when May dey comot, she no dey even let am know. When May dey do everything, anything wey dey like official, May go make sure say he send am to a lawyer, make dem give am to Yul, because two of them now face to face, no dey do anything. But juju, my people, make una come hear wetin wey be juju her first and primary plan when she enter into Yul Edochie life. One of the things wey she put eye na all this waka, coming out, going out, living a soft life. Na one of the primary things wey even when the storm come out say juju dey with Yul Edochie, when she say she no go comot, she go still dey with Yul. Say na the man wey dey make am happy, na the man wey don teach am everything, na the man wey without him she no be anything. Say na him apple of him eye, na him odogwu, na she be the excellency, he be the this, he be the that. Na when Judy Austin come dey plan say May Edochie no go reach till this time. Judy Austin and her family, we know say dem dey carry something put bed. Judy Austin dey talk that thing wey she dey talk before, because she, according to wetin dem come bring us, as dem come dey tell us na say as Judy Austin that time, she put hand for heavy bad thing concerning our beautiful royal Queen May matter. Wetin wey she bin dey expect na say by this time May for don kpai, because na the assurance wey dem bin give am o, my people. Wetin wey we no dey hear na the thing wey don dey disclose o. People don dey come dey talk o. Every day people don dey come dey talk say Judy Austin, her head, knots don comot for her head o. Say at times she dey sleep like this, dey wake up, dey call, dey grab Yul, say, "Yul, wetin wey you dey do? Why May still dey that place where she dey? Wetin wey?" Because my people, make una hear. Dem say Judy Austin, person wey work that work for her, wey Yul Edochie come enter her house. Una know say Yul Edochie, hey, Yul Edochie don dey cheat for May. He don dey cheat on May before Judy Austin. He don dey cheat with other side chicks, but Judy Austin own na say she, as she come use force that time, come carry heavy otomokpo. Na only God know where she and her mama dey waka go do that one. Wey enter Yul Edochie well well. The person wey do am for them, tell them, assure them say, then him dey give May highest 6 months. Say May, after the pressure wey she go get, plus the thing wey dem him go work for Judy Austin, May by this time she go don dey say, ah, dem go don forget am, na history. But Judy Austin no count on the fact say May her aura dey clean. My people, the good thing be say for this world, clean your hands, keep your hand clean, kneel down, beg God, cry in the most darkest place of your house, only you and your God. Call your God and leave everything for am. Na the thing wey Judy Austin feel say when the thing go come for May like this, May go already stabilize. And May, you know say when woman, sometimes when you dey destabilize, you no go even get courage to pray. You go say, ah, God, you don forget me. But na that time wey May come hold on to God more. And make we no forget people wey dem dey pray for May o. Make we no forget people dey fast till tomorrow for May matter. People dey pray till tomorrow. The ones wey May know and the ones wey May no know, dem dey cry say make May matter get a happy ending. Judy Austin no count on that one, my people. So now when Judy Austin come don see say, ha, how come this woman now na japa again? She don japa una. Hey God, my people, May don dey 1 week outside. We ma, oh, dem say, ah, we no dey see Queen May, we no dey see Queen May. Anything wey she do, 1 week outside, dey work, dey do her influencing. Na him fight, heavy one don come between Yul and Judy Austin o. Judy Austin tell Yul say this her life, no be she make things waka like this. Make Yul know wetin wey e go do. Say she don tire. Say the thing wey she dey receive from outside online in-laws, Yul suppose to dey give am back, as in pay her back with good good things, take am out, travel am out, make she dey cool her head, make she know say at least even though online in-laws dey give am pressure, the man wey she ma dey fight for dey make her make she dey happy. But una know say Yul this time around, Yul wan comot him hand. But Yul na one man wey, according to wetin people talk, say he no dey get stay on his own. He no dey, na leave Yul o, na leave this man wey I dey see say dey come outside, dey do odogo odogo. Dem say out inside, he no dey get stay. No, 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 say even at times when you wan take some kind decision like this, he go go call him papa, maybe make him papa help am talk, reason. Na that one wey Judy Austin come dey tell am say as she ma dey get heavy one from online in-laws back, left and right, everywhere, Yul Edochie no dey compensate. The scale no dey balance. Yes, the scale no, na him dey use that word. Dem say Judy Austin say the scale no dey balance. Say everything wey online in-laws dey tell am say make she leave Yul, make she comot, make she leave our beautiful royal Queen May husband family. Instead of Yul to dey treasure am, dey make her make she no dey feel bad, still she dey under that same place. Heat dey do am. At times she go dey 1 week without light for her house. Light no dey because NEPA carry light, and even at times gen dey break. All those kind of manage manage, cut and patch life. Say wetin be the one wey she dey gain inside? My people, make una share this video because the update wey dey come wey Judy Austin grab Yul too much. We dey bring am, my people. Make una share, make una subscribe. Judy Austin don rake Yul Edochie, say how May dey travel like that. My people, share.